Jo, moies um 3 Auer schellt dann de Wecker, jo, an da steet een op, jo, an dann esou géint hallwer 4 sinn ech dann heinidden an dann fänken ech dann un den Votivaltor ze preparéieren, d'Käerze mussen ugefaange ginn, d'Blumme musse genat ginn an da mussen déi al Käerzen ewechgeholl ginn, déi am Dag virdru gebrannt hunn, déi d'Pilger ugefaangen hunn, jo, an da fänkt een d'Stüll nach u riit ze sëtzen an dat alles, jo, an dann ass et scho séier hallwer 5, da fänks de schonn un opzespären, véierel vir 5 kommen déi éischt Pilger, dann ass ëm 5 a 15 d'Laudes. An dann, jo, an dann huet den Dag un sech aus ugefaangen an da kommen d'Pilger schonn, déi all Stonn dann hir Massen hei hunn. Dat heescht, wann no déi Poren erakommen, déi gi meeschtens dann vum Här Paschtouer an der Rue Notre-Dame empfaangen, mir maachen d'Dieren op, si kommen eran, d'Masdinge kommen an d'Sakristei, déi Geeschtlech kommen an d'Sakristei, dat heescht, d'Masdinge ginn dann opgestallt fir den Dingscht, deen se an der Kathedral musse maachen. A mir doen dann d'Geeschtlech un, dat heescht, si kréien hei d'Aleften an d'Massgewänner kréie se da vun ons gestallt. An dann natierlech, wa mir si ugedoen hunn, da maachen si ee Moment de silence an dann fänke si dann un eraus an de Chouer ze goen. Jo, an dann stinn déi nächst schonn erëm virun der Dier an da geet dat de ganzen Dag esou virun bis 12 Auer. An da gi mer zesummen an d'Paschtoueschhaus iessen an dann esou géint hallwer zwou, zwou Auer komme mer dann zréck. An da komme meeschtens mëttes d'Andachten an d'Fürbiettenandachten an d'Pontifikalandacht. Jo, an da gëtt et schonn erëm e bësse méi roueg, ausser um 5 Auer sinn erëm esou verschidde Massen nach fir d'ACFL an och fir d'Sophie an déi Saachen alles. An da gëtt et 6 Auer ass dann d'Vesper an da kënnt nach d'Owesmass, dat eng zimlech roueg Mass ass, dat ass ouni Uergel, näischt, dat ass fir déi Pilger, déi net gär den Trubel am Laf vum Dag esou hunn, déi komme meeschtens an déi. Jo, um 8 Auer ass dann de Rousekranz, jo, an dann geet ee schonn esou lues erëm an d'Bett, well deen aneren Dag op 3 Auer wackelt, rabbelt schonn erëm enke de Wecker.